Jadi diulahi mangajari di topi tawi kami magpungu masay torok halak tu jolona pola di bunguti pagau nasa di tawi bain juguhanna di topi tawi do angkona toro pisu dena. Jadi jala kodang ma di podahon tu nasida maghite sian umpama di dogma di pamodeyonai tangihon hamuma nalau ma sahalak panabung manabugon bonina. Jadi di nama nabui ibana adong ma deba nama miltik tu dalan kabego ma akapidong mama kutisa anggo na deba tu tano na batuad do madabu di naso sadia hapal tano jadi pitok tubuh ma di bain naso bagas tano disi. Jadi di nalab tibo mata niari rahagma kebe mate alaso magurat anggo na deba tu paksi rupia do madabu los tubuh do akasi ubi jala di pisat do emi kabedang magpagwe alena deba nari tu tano rengkan do madabu alena deba tu tano rengkani do madabu kebe sauk ma di pagweon pagwe na mangulu jala na ulo gadda go di 30 lopit o 60 lopit do 100 lopit los di dogma hamu aka pingkol namak bineke pingkol hamu mai dungi dung lau na tugupi disukut akadongan na rap dohot na 12 mai bana siala akau pamai kabe di dogma tu nasida pulus do di lehon anggo tu hamu hakomion ni haga joni pata alai maghite sinupama do sahani isude tu agana di balian asau nang sau di ida nasida nang petakas di bereng asau nang detusi nang petorang di bege asau nang mulak uah nasida unang sesa dosa nasida los di dogma tu nasida dang diatusi hamu hape upamodeng behama atusan muna upamai sudena hataido isabugon panabuge jala akaodo nasinabugon tudarani ia disi disabugon hatai dung di bege nasida pitoro masih polisi dirapas do hata nasinabugon tu koha nasida suang sunguni akaon ma nasinabugon tu tano nabatugon ia disi di bege hatai manigoglas ma rohana macalosa alai dang maugat di bagasan rohana sida pasatokinan do nasida. Jadi molo masa pausugon manang pangalilion siala hatai pito takasip do rohana sida asing muse akan nasinabugon tupak sihupian ima akan nau bege hatai alai masuk hugut tu rohana sida pakosohon dia akan dihasiangan ondo hamoraon si pangasi ro di hisap nasingi jala akaido nama misati hatai lauso magpagbue dungi akau do nasinabugon tu tano dalinggan akan ubegi jalan nama jakon hatai kabe magpagbue 30 lopit na deba 60 lopit na deba 100 lopit na deba dungi di dogma tu nasida ay dipasang do ulang palito lau pajajakosa dukto kuniyapang manang tutto kuni pagate dabay nonay nyantu atas papalituan ay dangadong na holip na sosi papatagon sogot caladang adong na masa di sihabunian na sogo tu hatorangan muse hamu akapa pingkol na magbinege pingkol hamu mai las di dogma tu nasida anat mahamu di nabinege muna ay pagsuhaton muna do si suhatono tu hamu tabona dope tu tahe tu hamu ay tugano pagadongan leonondo ay sibuaton do sian naso pagadongan nang na di banahian dungi di dogma on mapangalahu ni hagajaun di debata songon pabay ni halak nama na bunbuni tu haumana na modong do ibana boginda cara dungo ya arianna na magtubog do anggo buni i los magbuhutano so pamotuan ipaghaumay ay siyan gogona sa diri di patubutan noi jumolo hauna dungi biuna dungi emena pongisi di bagasan biunay alay disi di leon pagbuena mamitog di suma panabi ay nunga gogo tilon dungi di dogma tuahama pasumanotta harajon di bata tu dia maupamanotta sumat tuba tulis yaruma
ai bonina nasida buhon tutanu. Ido nau me sian nasa batu nison sunan. Alai dong sina buhon sibuk mai tubuh. Gabi tumi bos sian nasa ikau kata jala bagam ada kana pola tagbai do pido matong-matong alai magasak di lingkom nai. Jadi nagitela nupa masih songonon di hatau nasida hatai magugu tuna takcakon nasida alai danga dong di hatau tu nasida semagiti upama alai pulik do di patoran saluhutna tu sisianna. Jadi los tidak sadari tumbot ari idok matu nasida beta magpagau mahita tu baribaan. Jadi di paulo nasida na togopi dicakon maibana songoni tu bagasan pagawi jala adong dope akapagau na asing uduk dohot nasida kumi masa mahaba-haba na gogo situ tu. Jadi disapakon makagalubangi tu bagasan pagawi magadu digohi pagawi na modong doang ibana di atas alang ulu sada taktukan pudi-pudi ni pagawi kabili sunggul nasida na maibana idok matu ibana ale gugu dan disagion roham hitamago jadi hehe maibana hona hata ma alogo di bahid idok matu tawi si mahu so jadi so ma alogo jala menak situ tuma kelas idok matu nasida buasa songoni biaya rohamuna dia ada ubai suara hapo siau dihamu jadi hata utan situ tuma nasida jala masih padohan ma alak dia do on gugu do na do hate alogo ro ditawi.